Marie de France. Austic, ou lait du rossignol. Une aventure, vous direz, dont les Bretons firent un lait. L'austic, un nom, se méfie, s'il appelle dans leur pays. Ce est rossignol en français, et nightingale en droit anglais. En Saint-Malo, en la contrée, haute une ville renommée, deux chevaliers ilec manouet, et deux forces maisontes y avouet. Pour la bonté des deux barons, fut de la ville bons linons. Liens avouet femme, épousée, sage, courtoise, et asmée. À merveille se tenouet chair, selon l'usage et la manière. Li altre fut un bachelers, bien connus entre ses pairs, de prouesse, de grande valeur, et volontiers faisouet honneur. Moult tournoyait, et despenduet, et bien donnait ce qu'il avouait. La femme, son voisin, ama. Tant la requit, tant la pria, et tant par haute en lui grand bien, qu'elle l'ama sur tout rien. Tant pour le bien qu'elle en oeille, tant pour ce qu'elle est près de lui. Sagement et bien s'entramèrent. Moult se couvrirent et gardèrent qu'ils ne fussent aperçus, ni disturbés, ni mescrus. Et ils le pouvaient bien faire, car près estouait leur repère. Proséens furent leurs maisons, et leurs salles et leurs donjons. N'y avouait part ni devise, force un haut mur de pierre bise. Des chambres où la dame jute, quant à la fenêtre s'estuite, poète parlait à son ami, de l'autre part, et il allit. Et leur avouèrent entrechangier, et par jeter, et par lancier. Nunt guère rien qui leur displaise, moult estuet enduit à aise. Force tant qu'ils ne pouvaient venir d'elles tout ensemble à leur plaisir. Car la dame est estrette gardée, quand s'il estuet en la contrée. Mais de tant avouet retour, ou fut par nuit, ou fut par jour, qu'ensemble pouvaient parler. Nul ne pouvait de se garder qu'à la fenêtre n'y venisse, et ilouec ne s'entrevisse. Longuement se sont entramés, tant que se vint à en été, que brûle et pré sont revertis, et l'hivergier est fleuri. Si l'oiselet, par grande douceur, main de leur jouet en son la fleur, qui amour a à son talent, n'est merveille s'il y entend. Tel chevalier, vous direz voir, il y entend à son poère et la dame de l'autre part, et de parler, et de regard. Les nuits, quand la lune lui souhaite, et si sire couchouet estet, de juste lui souvent levé, et de son mantel s'affublait. À la fenêtre Esther venit, pour son ami qu'elle y savouait, qui haute vit à menouet. Le plus de la nuit en veillait. Délite avouette alver, quand plus ne pouvait avoir. Tant y estut, tant y leva, que si sire s'en courroussa, et mainte fouette lui demanda pourquoi levait et où alla. Sire, la dame lui responde. Il n'en a joie en iceste monde, qui n'en haute l'austique chanter. Pour ce me voit ici ester. Tant doucement lui oie la nuit, que moult me semble grand déduit. Tant me délite, et tant le veuille, que je ne puis dormir de l'œil. Quand lui sire, haute qu'elle dit,
dire et de mal talent en rite. D'une chose se pourpensa que Laustic ingéniera. Il note valet en sa maison ne fasse engin, ray ou lacet, puis le met par les vergers. Ni haute coudre ni châtaignier, où il ne met là ou glu, tant que prix long est retenu. Quand si Laustic eurent pris, Alseigneur fut rendu tout fils. Moult en fut lié quand il le tint. À chambre à la dame vint. Dame, fait-il, où êtes-vous? Venez avant, parlez à nous. Joé Laustic ingénier, pourquoi vous avez tant veillé? Dès or, pouvez gisir en paix. Il ne vous éveillera mais. Quand la dame l'a entendu, dolente et courseuse fut. À son seigneur, l'a demandé, et il l'oxyde par engresté. Le col l'y rompt à ses deux mains. De ce fit-il que trop vilain. Sur la dame le corps jeta, si que son chaîne ensanglanta, un poids de sur le pis devant. De la chambre s'enniste à temps. La dame prend le corps petit, durement pleure et s'y maudit toute seule qui Laustic trahir, les engins et les lacets firent. Car moult li en tolouet grand aide. Las, fait-elle, mal m'était, ne pourrais mais la nuit lever, ni aller à la fenêtre rester, où je seuille mon ami voir. Une chose sais-je de voir, il cuidera que je me feigne, de ce mes souhaits que conseil prenne. Laustic or li trame trait. L'aventure l'y manderait. En une pièce de Samy, à or brodé et toute écrite, à l'oiselet enveloppé. À son valet a appelé, son message l'y a chargé, à son ami l'a envoyé. S'il est au chevalier venu, de sa dame l'y dit salut, tout son message l'y conta, et Laustic l'y présenta. Quand tout l'y a dit et monstré, et il l'avouait bien esculté, de l'aventure et souhaite dolent. Mais ne fut pas vilain ni lent. Un vaisselet a fait forger, onc ni haute fer ni acier, tout fut d'or fin, haute bonne pierre, moult précieuse et moult chère. Couvercle y hôte très bien assis. Laustic avouette dedans mis, puis fit la chasse encellée, toute juste la fête hors lui portée. Celle aventure fut comptée, n'est pas être longue scellée. Un lait en firent les Bretons, et Laustic l'appelle on.